nkorokwa Amerika kwamboka moturi igo omogaka anyuomete 1998 twamenyire na omogaka twamenyire nere gocha tore buya igaikera omwaka o 2021 Charles agachakaire omogaka Joshua agachakaire omogaka ntamanyeti ekero amoire nkacha nkamotebia arete omogaka tachieti komoreta omogaka oberie nere ntamanyeti ase agakare mongacha nkaigwa akare ase omomura omonene Nairobi omenyire ororo omenyire korwa 2021 mpaka yaigete omwaka oyo igo omotienyi osaba omogaka akanyara koba okorara. Bono abagaka bagacha bagaikaransa bagateba omong'ina bwa enyomba enene igasirete enyomba ya kabere igasirete enyomba enke nero okoenia omogaka togancherana tokaenda Nairobi tochia koiya omogaka Charles akanga tinsoa eyasi lakini abagaka bagateba yaya oyo na omong'ina oye tiga asoe eyasi akoba omogaka oye gochika agatoiki naroka akabora togachana echigari chia omosabara gocha ere yaya akabora ntomaeti ase agendete gitogotirimboka naende togaika Keumbu tokamoganya agachia agacha ekero achicha agateba tiga taumerane taracha moja eywo agachicha ororo na intwe chigari chionsi pi chigaikerana ororo tokamoganya tore na omobere mpaka saa 7 ya botuko abanto barenge egari ime bagateba barosire enchara yabarire ebisete buna omomura omonene tokabwata bono kingufu togakoba omogaka gochanka igaika mambia rituko riarero ekero atakeire koenigwa bono twateba rende omochokoro omwana oye nere ogochicha amwakere egekamago Charles omobisa taraoroka korwa eri twatirimbogetie omogaka mpaka bono iga ekero abagambi bachete echisublocation chiaito bakamwakera esimi akamanya gotamera ng'a aitetu nonde taiyo omoitete bono omanyire kobwata otorikeire opi otebire ng'a anyore security yaye isaine amanya kobwata atindeka omogaka na omogaka iga anyenyete eng'ombe akatiga ng'umbu na abanto batare koragera ase omong'ina omonene na atagete gochia koenia omogaka gaki nasorora eserekari nkonye omogaka one anyare koba gakoenigwa gaki na ekenyoro gionsi buna kebwateranete korwa mambia omogaka taraenigwa iga are nyomba gekamago nkera akwa bono onsinyire gakorokwa na emweri moturi orenge omokansoro bagambete na engaki eri ya Moi mbuya mono. Yes, Mungu. Karibu ya. Bwana baachire n'abasigari. Eno ali. Mungu. The last 3 years, I did a rural work, I go to Chikura. I got a similar this time. Chikuma Kagan, they will be a Kagando Joshua. Kavera or anything tattoo. And that Karuan. I only guitar, I got to kill some again. We were going another Karuka magic to a Kuminasita. Pero agua de chingo, lo que me daría como a meter. Como si me hago que ven, pero no te lo como coche, y una llevana, por igual como gua. Yo trabajo en un proyecto de caiga, me dice en la auto, point. Tu vas a por lo gocha. Pero casi nada, no me escapamiento, no llega a la tía, tu la entro, cuando tu vas a llegar a la ibasa. Gocha que caía y la tuve chinsa. Gacha ne kauga tigatima sa iga we ga ya ne ga to kore ita bast. Unfortunately ga na bo spare na we spare na so ya na mango mutu. Kabete wono ngo ga na baka ta ne ga go kunturera ndigire kan ka dijeri goroko.
elimu ng'ampira nabo kampira iyo tugoro tara situ na kubeka kaire tinga lakini bali ba twara baro bese kondu abumba genda tugoja waikire naruko nganye ga ngojane kana naruko tingira sana ni sware ngengo bana wana naikire mbwati tiga jawo ne je chingure ya ne ngo tunanje kangeta pio Wana sauti ngo toigwe. niwe ta kono ngori Wana sauti toigungo. ni kono ngori Kwana igoro. wewe sawa so bakangende waikire bosomo abantu balikuwa kulakinze nganya hapo nje ngoja ndo ya ndamo bakanganya ngatokange saa 3 saa 4 ndala kakina ikiri chauli ngatewa abantu bachira abange narangi 100 nimbaye ngika 100 bali challenge yake hiyo bali nge igari kuria abantu 60 lakini ndiba ngo nye batu ne na waya kwa 100 batinde tabandi bobate na kende eji pigi ngijare ngana chini jare ngabo chini jare ngo chumoto kunante biri njiroji Wewe wanda bachira barete fujo wengine walikuwa ni warefi. Wengi wao walikuwa ni warefi. Bachira barete fujo watagete kuita yes mira ali kuolia mobe. Ala ngine mimi basi yale ngwa yale watu isasina tatu. Mke wako wabodi na haya. Yale simuka nitenya sai. Ndio ngukwa na ndo mtawe kwa la sambwa ngaje kwa ne gari ya milioni 6 akana ya ngo gwa tuna ba ko akaiwe una ba moteri ni ba mo surround ko yande ni mbero mo ndo mo ba ka ya ko ne gari mo mbwa ne gari yi ndo na ya fucho hiyo ndo bare ngo kure kanisa wande kwa ya na ika mbona ya kirocha wana kana bare inga matango ngachima mayoma ozamu umuntu nawe sire tone ikenza naye yam ano kana ga abantu amadi bara bakagendo tukanyete mwana wengo tuniko somo no yamone muti kuboni ngato mwana yo jobo tuli ya konso tumu akonda wawe nyambati ya na wale nyambati naro na bande turajantu a consensus sino tukumu akati niko somo nginorio mo I think that one objection Ndio mga konde. Ndio kile mtu mwako. Mara tinga mbuto. Dai moje gowa. Tomoini. Runo tuenga wanga nyiru tuwa ngoja iga twale ngoja. Eka ranya na tagete umuntu yare gukini umwako yare ntuga nare nkorangi umuntu je na robi. Njugo yumuntu. So no wemo. Umurangi na njugo yumu umwako umoiro mukega. Murangi no arenge. No moyo no arenge oja bana bale ngo wange aka kuminkie awende baratoera abantu bomedo wako na nchi kwa baratoera ti aukana na waka na ngumbuka aka na bali mipango na gurire ng'ombe na gurire mburi nisunjare ngaba makuri ambali yote goli nyama na nini ndaga ngenda tokoro oya gaja ne ke uru ya ya bwa tairo no which group demanding for food tuambia hawa ni akina nani sawa ndio yangu sasa sawa yangu naro wewe ndaga tuni sema ile hapo kwa temwa na standi mjande se kuruoro monyeri ngaye mjande yebele wengine waongea hebu nisikize wengine waongea hebu tumu haka kana naro mkutano wake simino ndio just once ule mnduki hiyo message niko nayo mbwa to wewe Nara bado wene ya toto. Bado wene. Ah to na msukuru. Sisi na uwana mtu yoyote. Ndio tiangwa nenda hiyo ndio soka ndio tamu kama yuto. Na bana wako tiana. Hata nga bali ndio ngenda kemera wanga wasikari wakabora kemera. Hata mu mwana yo mambi manga. Yendo nitema kana manga. Yana bakese
we abasigari basinya osiesio manga kana ngocha ndikana mwaka ete simu kamutebia kusikana na igule fununu kamutebia nitagete security akantebia it's too late and dismiss igo ndinga system paka wana na haja goika bali kwa hiyo speed na DCC ndio na DCC haya na wao dawa kumukutana na ibangera kwa sababu ngoro ndio changa njira inatu wara wale muo karaki muo ya gocha ndio kwa mulewe moja na ego mbanti anezi wale ndo akumbe si kwa mapenzi yangu I was forced by circumstances kwa muntu step marathon nkure ile mara kadhaa abate bachari sina abana bamukeira bakubatinde kwe ngore ntambe Kana kana na chitega 1998 magongo no sumbwete angemia ketatu kutumarega agangira agandwali kumbe se raire magoro ya tegete bona ngichege ntoki abana babane chenisi maite na boka nyanya gento kwakagana kinae kwa ati nsuri nyambati nwarenge chosu nwarenge obutu noranda obutu narengo obutu gwachoki tara chamocha agari before tatareka tara chamocha akara twagenda twarwete gaiga ronchuma twarwete gaiga chuma tano nturagere tuboki mabwa marago nje Charles danya ko ngakira simingo mugako okure nje nyorete nora mugagiri batiga korera gocha chinsa kia marago nje Charles danya ko ndangeri inchubo yo mugako oko Nairobi giribati na komiti na rembangete bakateba ngachibase chitwa changire tutake totire toko saba Charles mambo ya uongo ko chitore kanisa akana kia Yesu toko sabari mochari ebirugo na birugo no murege Charles agachaga kwania bandero eye agatuma na cheni akagenda agakwana teata agakwania abantu abakoyo yaba ikoyo barenge magera ukachaga kweboli naki nkibona Charles atari gotukwane nkieke aya egaiga bachakira kwa mochari tukamigere na cheni agansali bororo agonte biusi enda mumbache mwili huko kaki mugako enda mumbache mwili huko migereria bakanga chinga ngako muntu ulio mocha liro tukamataina ki tafadhali akisini muone mwongoja ni yeye anatoka mwongoja kama amekukataza hapa hakuna kelele mwongoja nilikuwa na usuni ande kwaro chuna na alilete akaana kia Yesu linifanyia vibaya balenge na barabu bagakwa na on spot igari mo berore mecha igoro mbono mwachire mo gosali kwejeria marika gese tata gakwe tugaika sakoro ko mororo mo kwererio mo bero yo nesa bogochi na anda ke naro Charles alikuwa na nia ya kusika mwili huko Ono abana bali bakagenda butuko bagasaga gukura bamura bali abange sana nturwete gari mena mugako tuligeretia bamura bakanyitanga iya atagete kwa n'ukimwini bakamata yoncho kaiga ekareta mwobere bakasa bakakura aromba akurete bagate nyomba ali sumaro mugaka gaete liburende kemira kia bakusibo nake